Bia kɛ mal, gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti nɛn kɔn kɛ ti kɛ thok Naath ɛn wal banɛ ŋi̱i̱c kɛ talking about hours mi luni ɣöö ruac kɛ kui̱ duëël. Kɛn kɔn ɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ, kɛn kɔn wëë rɛy ŋi̱i̱c kädan mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t dɔ̱ŋ kui̱ channel mɛn wän kä kɛn subscribe go̱r jɛn ɣöö deri subscribe ko̱mi cɛ tek mi ci bɛ rɛc mi la ŋi̱i̱c dee cua cupɛ kä ji̱. Ŋi̱i̱cä mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn tin la nɛy ti tuaatni kɛnɛ nɛy ti di̱t kɛ ɣöö derɛ thok Nuääridiɛn kɛnɛ thok Iŋli̱cdiɛn derɛ jɛ jak kɛ ɣöö bɛ wee nhiam. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi nyuan nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee raan derɛ thok derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn banɛ wee wee kiɛ bi kɔn tuɔk ɛn mindan ɛn banɛ ŋi̱eec ɛn wal kɛ ɣöö jɛn ɛ very important. Banɛ jɛ cu tuɔk kɛɛl. Mɛ nhiam mɛ banɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la kɛ ruany ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni, mi ca ji̱ jiök ni wä nɛnɛ. Where do you live? Where do you live? Ji̱n cieŋ ni kä? Ji̱n cieŋ ni kä? Where do you live? Ji̱n cieŋ ni kä? I live in Gambela. I live in Gambela. Ɛn cieŋä kä Gambel. Ɛn cieŋä kä Gambel. How big is your house? How big is your house? Duelu ni nɛɛdi? Duelu ni nɛɛdi? It is medium. It is medium. Tëë dɛɛrɔ. Mi ca wä tëë dɛɛrɔ luɔt kɛ ni ɣöö jɛn ɛ ɣep ɣep cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä cɛ kui̱ bä tëë dɛɛrɔ jɛn luɔt kɛ mɔ kɛ medium. How many rooms does it have? How many room does it have? Te rɛydɛ kɛ tec da̱ŋ di? Gua̱a̱th ɛmɛ deri da̱ŋ di deri jɛ gɔ̱r. Rɛydɛ tëë kɛ tec da̱ŋ di? Mi ca ji̱ thiec luɔt ni ɣöö di. How many room does it have? It has four rooms. It has four rooms. Te rɛydɛ kɛ tec ŋuan. Te rɛydɛ kɛ tec ŋuan. It has four rooms. Te rɛydɛ kɛ tec ŋuan. What are they? What are they? Kɛ nyin ŋukɛ? Kɛ nyin ŋukɛ? What are they? Kɛ nyin ŋukɛ? They are living room. Mi luni, kɛ tec ciɛŋä, bedroom, duel tɔ̱ɔ̱cä, kitchen, duel that, and bathroom, kɛnɛ duel puɔkä. Jɛ luɔt kɛ mɔ. They are living room, bedroom, kitchen, and bathroom. Kɛ tec ciɛŋä, duel tɔ̱ɔ̱cä, duel that kɛnɛ duel puɔkä. Ɛnɔnɔ. Banɛ wee piny gua̱a̱th ɛmɛ. Do you have a sofa? Do you have a sofa? Te duelu kɛ sofa ni? Te duelu kɛ sofa ni? Yes, I have a sofa. Ɛn ta̱a̱ sofa ni. Do you have a television? Do you have a television? Ji̱n ti kɛ television? Yes, I have a television. Yes, I have a television. Ɛn ta̱a̱ kɛ television. What do you have in your saloon? What do you have in your saloon? Ɛŋu te rɛy nyuurä dueelu mɔ? Kiɛ ɛŋu te rɛy dueel nyuurä du mɔ? Dee kɔ lar ni ɛŋu mi te rɛy dueel nyuurä du mɔ? Ɛŋu mi te dueel nyuurä du? What do you have in your saloon? I have television, music player, and fridge. Ɛn ta̱a̱ kɛ television, ɛ duŋdin, kɛnɛ fridge, ɛ ku wewɛ. I have television, music player, and fridge. Ɛn ta̱a̱ kɛ television, duŋdin, kɛnɛ fridge, ɛ ku wewɛ. What do you have in your bedroom? What do you have in your bedroom? Ɛŋu te duel tɔ̱ɔ̱cä du mɔ? Ɛŋu te duel tɔ̱ɔ̱cä du mɔ? What do you have in your bedroom? Ɛŋu te duel tɔ̱ɔ̱cä du mɔ? I have a bed and dressing table. I have a bed and dressing table. Ɛn ta̱a̱ kɛ duel tɔ̱ɔ̱cä kɛnɛ tharbit läthni kuakni. Ɛn ta̱a̱ kɛ duel tɔ̱ɔ̱cä kɛnɛ tharbit läthni kuakni. I have a bed and dressing table. Mɛ lotdɛ, ɛn ta̱a̱ kɛ duel tɔ̱ɔ̱cä kɛnɛ tharbit läthni kuakni. What do you have in your kitchen? What do you have in your kitchen? Ɛŋu te duel thatdu mɔ? Ɛŋu te duel thatdu mɔ? What do you have in your kitchen? Ɛŋu te duel thatdu mɔ? I have a stove and a lot of vessels. I have a stove and a lot of vessels. Ɛn ta̱a̱ kɛ mɛŋgɛt that kɛnɛ ɣa̱lɛni thatni ti ŋuan. Ɛn ta̱a̱ kɛ mɛŋgɛt that kɛnɛ ɣa̱lɛni thatni ti ŋuan. Stove ɛ min la thänaak kɛ jɛ, dee la min gɛt thänaak kɛ jɛ kɛ mac, dee la min gɛt thänaak kɛ jɛ kɛ karabɛ. I have a stove and lot of vessel. Ɛn ta̱a̱ kɛ min gɛt that kɛnɛ halɛni tha̱ni ti ŋuan. Vessel kɛ kɛn kuak tin kɔn ti la nyiŋ that. Wä kɔn kɛ wä. Do you have geyser in your bathroom? Do you have geyser in your bathroom? Ji̱n ti kɛ karapɛ mi la thɔl kɛ pi̱w gua̱a̱th puɔkä? Ji̱n ti kɛ karapɛ mi la thɔl kɛ pi̱w gua̱a̱th puɔkä? Yes, I have. Ɛn jaathin. Ɛn ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r dee lar bä. Do you have a garden? Ji̱n ti kɛ kak? Ji̱n ti kɛ kak? Do you have garden? Ji̱n ti kɛ kak? No, I do not have garden. Ey, thilɛ ɣä kak. Ey, thilɛ ɣä kak. No, I do not have a garden. No, I do not have garden. Ey, thilɛ ɣä kak. Are you a tenant? Ɛ ji̱n jur? Ɛ ji̱n jur mi juri jɛn? Are you tenant? Ɛ ji̱n jur? Yes, I am a tenant. Ɛ ɣän jur. How much is the rent? How much is the rent? Jur tëë yio̱w da̱ŋ di? Jur tëë yio̱w da̱ŋ di? How much is the rent? It is birr 2000. Kɛ yio̱w ti 2000 birr. Do you like your house? Do you like your house? Ji̱n nhɔki duelu? Ji̱n nhɔki duelu? Yes, I like it. Ɛn nhɔakä jɛ. Ɛn nhɔakä jɛ. Yes, I like it. Nhɔakä jɛ. Nhɔakä jɛ. I gua̱a̱th ɛmɛ lotni ɣän. Ɣän nhɔakä jɛ. Ɛn nhɔakä jɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe, kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱. Banɛ jek kä ŋi̱i̱c ɛn te nhiam.